Tháinig mé héin níos leis an smaoine go chláir agus chur me sir go dtí TG Ceithre tháinig an smaoine am na bhí mé mó seol san rásaí seo coppla bliana chun agus chur me sir smaoine agus henne se lob agus tá riont chláirchaí déanta muis faoi corchaí agus muintir bádarí agus mar sin. Agus smailm gobar gginál sin chlár mar tá sí am héin sa bharge agus na báid. Is sin so chlára bhhar an don na buicpointí go srá chum an thuceirí na Gaillimhe agus tá sé le gceist agus sé chlár lehuaide. Siad na féilte tá gceist na féile Victara, féile Chloch na Rún, féile Chuigéil, féile an Dólín, féile Chalhaig agus féile Ros a Bhíl. Sin iad na sé chlár a thugmuid an saoir se caite. An naimh smú ceapain na rásaí agus na cléasnaí ar fad chuir isteach a lehuair i gláir lehuaide, mar bhí chuide go na rásaí seo bhaid siad beidir céirú a chláig ar éad. Súlan go spreice an chláir se daoine óga agus daoine nach rá seolalas an báid se hána, mar tá éiseolalas anmhá fáte an go dtí se fiú ó daoine nach rá imáid nó nach bhacabáid hána tainíonn an áileacht agus an ráideachchaí le hobatá na chláirchaí. Tá man sásta leis an éiseola sin. Bhí me caiint le ben le hána agus ní aon churmacha ar bháid, agus dúirtí go rólam si faoi na cléasnaí éagsúil báid. Agus bhí man sásta sin na chluisteáin, mar bhí me ggéire an seoltaireacht agus na báid i bhíú gon té nach rá scill agus na báid, mar ag duine le sa go brean an na mádarí lugaid ach heastóim a bhíú chomásí muid ná go chuoine aber faoin tír agus beidir daoine nach bhfuil scill agus na báid. Tásúla mar réanús go gcuideoir sé sin leth tuiscin níos áráil. Well, tásúla beidir ó thaobh na torasóireacht go dainach sé níos mó daoine ag na féilte. Ach beidir ó thaobh na féilte go gatha na féilte níos mó rudaí chuir ar fáil le líne rása frisin. Má thugann tún Valvo Ocean Race mar hampla is imachtaí lugatáin agus beidir nach chun rásaach mar chuid an bheagá, so beidir go bhéit muid go leor ól mai sin frisin.